Nyang na kaki tangan tanyoe di Aceh inoe untuk nak peucah beulah Aceh peuet boh propinsi. Nyoe ka iteubiet, ka iteubiet. Oh, nyan ka trép ka taba ayah lôn. Saleuem keudroe ayah lôn. Sehat walafiat. Jroh ayah lôn nyang gata informasi. Cuman lôn peugah ilée, meunyoe Abbas, Aceh Barat Selatan, penggerak jih nakeuh Amir Haram, hareuem untuk peuplah Aceh nyoe. Hareuem geucok dari fatwa ulama nakeuh almarhum, Allah yarham, beuluwah kubu, Abu Tumin Blang Badéh. Nyan Abu Tumin Blang Badéh, laju meunyoe ka lagée nyan, talawan awak milisi nyan, si Amir Peta ngon si Taguri, nyan tapoh awak nyan, awak nyang poh awak nyan keu jicuah-cuah. Ayah lôn, ayah lôn taprang, ayah lôn taprang. Bék yo nyoe. Taprang awak nyoe meukat ka lôn ka trok bak Amir Peta di Barat Selatan. Ka trok u Aceh Leuser antara na video empat. Taprang awak nyan. Awak nyan bai kheun su dayoe mantong ka cok iku plueng mandum. Sebab kan lé darah Aceh tadi. Hana sama awak nyan ngon dayoe. Nyan meunan kira-kira. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang na kaki tangan tanyoe di Aceh inoe untuk nak peucah beulah Aceh peuet boh propinsi. Nyoe ka iteubiet, ka iteubiet. Nah. Aceh Leuser, Aceh Barat Selatan, Aceh Samudra Pasé, dan Propinsi Aceh. Nyoe ka na. Ngeri that, nyoe keuh meunyoe mantong gurée tanyoe bansa, ha? Nyoe keuh bansa tanyoe Aceh, boh nyang na i dalam, boh nyang na i luwa, meunyoe mantong meulalée, nyoe ka tinggai keunangan geutanyoe Aceh teuh. Hai, lagée lôn ureuëng ubeut-ubeut nyoe, peugah mantong. Ha, tapi thée bak ureuëng ka rayeuk-rayeuk, bék laloe lé. Meunyoe ka teujadi peurpeucahan Aceh peuet boh propinsi, nyoe ka hék syedara lôn. Brat that hék ka. Meuwilayah hana teupat lé. Ha, nyoe nyang keunan bak lôn, kiban tameukapan Bang Samudra. Oh, nyan ka trép ka taba ayah lôn. Saleuem keudroe ayah lôn. Sehat walafiat. Jroh ayah lôn nyang gata informasi. Cuman lôn peugah ilée, meunyoe Abbas, Aceh Barat Selatan, penggerak jih nakeuh Amir Peta. Nyan mantan anggota DPR, dan jinoe ineuk calonkan droe ilong keu DPR atau keu Bupati Aceh Barat Meulaboh. Jih na di Meulaboh di Aceh Barat. Nyan milisi nyang ipasang lé Soeharto, lé Megawati jameun. Amir Peta, iboh nan Abbas, Aceh Barat Selatan, ineuk peugöt propinsi. Meunyoe di ALA Aceh Leuser Antara, nyan dimat lé Taguri. Taguri nyang seulalu anggota DPR RI nyang salah jinoe lé. Taguri nyan ketua PETA dari Gayo di Takengon. Ha, nyan misi awaknyan memang ineuk peuplah Aceh supaya Aceh nyoe teubagi lhée boh propinsi. Propinsi Aceh, Propinsi ALA, dan Propinsi Abbas. Nah, ineuk plah, cuman di sideh nyang mat peranan nyoe kan Fahrur Razi. Nyan senator dari DPD, ya, DPD Aceh. Ha, nyan bagian nyan dimat lé Fahrur Razi. Sementara perjanjian Fahrur Razi ka lheueh meutuléh bak presiden idéh, bak Kemendagri, ya, bahwa haram, hareuem untuk peuplah Aceh nyoe. Hareuem geucok dari fatwa ulama, nakeuh almarhum, Allah yarham, beuluwah kubu, Abu Tumin Blang Badéh. Nyan Abu Tumin Blang Badéh lah nyang peugah hareuem Aceh nyoe iplah jeuet keu lhée boh propinsi. Dari sinan lah geutreun keudeh jak peugah bak presiden di Jakarta dan Mendagri bahwa haram geukheun lé DPD. Fahrur Razi han jeuet plah Aceh, tapi meunyoe plah kabupaten jeuet, pemekaran kabupaten nyan jeuet. Nyan göt, nyoe kabupaten, tapi nyoe pemekaran untuk propinsi nyan han jeuet, hareuem. Nyan, meunyoe pakon jeuet meunyoe pemekaran kabupaten. Karena lagée Aceh Utara, kabupaten terbesar, terluas, teramé ureuëng, terpadat. Jadi meunyoe bak sidroe bupati han sanggob, han sanggob lagée Cék Mat han sanggob, ka kheun keudroe han sanggob. Ya, cuma ipaksa ka keuh. Bahkan berkeinginan untuk pemekaran di Aceh Utara nyoe jeuet keu dua boh kabupaten. Nyan supaya na bupati baru lagée Pidie Jaya, nyang Teungku Ayub kan Pidie Jaya, sanggob untuk itanggulangi permasalahan nyang na lam gampông, na bagi masyarakat di sinan. Ya, jadi péng pih eunteuk meutamah, ya, meunan lah. Jadi berasa keadilan. Karena meunyoe kalon meunoe, contoh Pidie Jaya ubit hana ramé, tapi hasil péng jih ramé le. Sementara Aceh Utara limong kali lipat dari Pidie Jaya, tapi péng jih sama ngon Pidie Jaya. Man, rupanya han gasien, paling gasien lah pasti di Aceh Utara, ureuëng nyang paling gasien ka Aceh Utara. Nyang paling parah Aceh Utara. Karena apa? Ureuëng ramé, péng dit. Ya, karena jatah nyang jok ya sama rata. Sementara gob 10 sagai, tanyoe 100. Hanseb, nyan sah peugah pemekaran. Tapi meunyoe neumekarkan lagée provinsi, nyan hanjeuet, ka geupeuhareuem lé tu. Tumin langsung geupeuhareuem, malah nyan fatwa ulama hareuem. Berarti tamah beudé ju meunyoe ka lagée nyan. Talawan awak milisi nyan, si Amir Peta ngon si Taguri, nyan tapoh awak nyan. Awak nyang poh awak nyan keuji cuak-cuak. Ma, pang nyoe peuet boh provinsi nyoe kemungkinan informasi hai tanyoe na rakan-rakan cit di Jawa kan. Mungkin kesiapan-kesiapan peuet boh provinsi di Aceh akan dimekar nyoe siap pemilu. Nyoe informasi keu beutôi hom. Ya, peuet boh provinsi. Ayah lôn, ayah lôn taprang, ayah lôn taprang. Bék yo nyoe. Taprang awak nyoe mekar ka lôn ka trok bak Amir Peta di Barat Selatan. Ka trok u Aceh Leuser lah antara na video empat. Taprang awak nyan. Awak nyan bai kheun su dayoe mantong ka coi ku plueng mandum. Sebab kan lé darah Aceh asli. Hana sama awak nyan ngon dayoe. Nyan meunan kira-kira. Maka jih kan lôn himbau meunyoe na rakan-rakan nyang di luwa nanggroe nyang ka geupeusikula, nyang ka geuba di almarhum, di Aceh bék laloe. Nyoe Aceh akan diobok-obok. Tanyoe informasi mantong kan. Tanyoe hana berkuasa, nyang kuasa ka lagée Pang Samudra peugah tanyoe. Ha, ék kan tameuk, ha, ék tameutungkat kan tangeue, macam cara jih tapeugét. Nyoe nyang keu nyoe, nyoe lalée mantong peugah-peugah mantong ureuëng nyang i luwa mantong hana geugerak buet dan hana saboh solusi untuk geucok sikap untuk di Aceh. Nyoe hanco geutanyoe, pak luyak teuh ipeupaké sabe keudroe-droe. Peuet boh provinsi neugara ju? Provinsi Aceh, Provinsi Sumatera Pasé, Provinsi Aceh Selatan, Barat Selatan dan Provinsi Aceh Leuser. Dalam 23 kabupaten kota. Bagi peuet boh provinsi. Na lôn kaji, nyan hanseb syarat ayah lôn. Untuk jadi provinsi hanseb syarat, karena batas provinsi nyoe minim that 3 juta jiwa. Populasi jih 3 juta jiwa. Jeuet plah provinsi apabila terjadi lagée di Jawa, awak nyan populasi tertinggi, hana empat, hana meu'oh that jai ka ureuëng meureutoh juta ka ureuëng. Dan jeuet nyang lagée tanyoe han jeuet hanseb syarat. Meusti plah peuet boh, berarti 1 juta saboh. Meunyoe untuk Aceh macam cara jih peugét. Nyan beutôi, nyan proyek untuk cok péng sagai awak nyan. Proyek untuk cok péng supaya watée tiep-tiep na rapat awak nyan iteubiet péng 2 miliar sapo. Nyan awak Taguri ngon awak Amir Peta jih kan DPR. Jadi meunyoe peugét rapat nyan na péng. Tiep-tiep peugét rapat 2 M lam sidroe ureuëng. Nyan kan politik péng mandum nyan hana, nyan seubeutôi jih hana. Hanseb syarat. Jeuet neutanyong lé-lé bak Fahrul Razi. Nyan ureuëng api jih ureuëng hana beutôi, teuma jih jabatan jih nyan bagian nyan. Jadi tatanyong teuk bak jih, siban syarat untuk pemekaran Aceh jeuet keu peuet boh provinsi, doh aju ikem. Berarti saboh provinsi 1 juta sagai ureuëng. Toh keuneuk duek geuh nyoe, toh geuh nyoe, toh geuh jih. Ya, ban. Jadi hanseb syarat, syarat dari Mendagri nyoe harus membludong, membludak. Meunyoe rakyat jih ka membludak, nyan baru jeuet pemekaran. Nyoe tanyoe kureueng ureuëng, 5 juta jiwa. Nyoe tabagi berarti peuet boh provinsi, berarti 1.200.000 lam saboh provinsi. Hanseb syarat kan. Ha, jadi syarat jih minim that saboh provinsi nyan beuna 3 juta leubeh baru jeuet peugöt pemekaran. Han sép syarat nyan, meunurot lôn ayah lôn nyan awak nyan cék langét ayah lôn. Karena ka 15 thon u likot nyan saja, sampai inoe hana hasil. Nyang na cok-cok péng sagai, singoh dihapuskan laju. Hana lé beurita nyan dihapuskan, dak jinoe ka dihapuskan dit. Na padum boh ka dihapuskan undang-undang awak nyan. Meunan lah kira-kira. Teuma tanyoe teutap jaga-jaga, teutap siap-siap. Maka jih tanyoe harus na persiapan dari segala bidang. Bagian HAM na persiapan tanyoe. Maka jih ureuëng nyoe nyang lôn kadang lôn protes, lôn protes awak nyoe tapi beungéh. Beungéh jih meunoe. Tanyoe meunyo ka ta-aku droe presidium, berarti segala kabinet nyan beuna ureuëng. Maksud kabinet HAM beuna ureuëng tho. Maksud kabinet laén-laén nyan beuna ureuëng, nyoe hana. Mandum meutumpôk bak saboh nyang pane na nyang ka hana jeulaih. Nyan jih harus tabangun. Nyoe bagian HAM sigam nyoe ulée. Nyoe nikah ka mita ureuëng aju, kah ketua bagian HAM di Aceh dari ASLF. Ya, meusti bagian nyoe untuk militer kah. Nyoe kah panglima militer dari ASLF, berarti ka persiapkan tentara sekian ureuëng. Nyoe hana, meumada cicieue bintéh, meumada beuék spanduk lam lauteun. Beupane peujuang lagée nyan. Cok beudé tam tum baju nyan baru. Keu meunan kira-kira. Ya. Ya, geutanyoe kan sebagai bansa ubeut-ubeut nyoe kan isu-isu nyoe harus tabangkitkan. Bék tanyoe enteuk-enteuk kan teulah-lah teuh. Sabab nyoe lôn kira Jakarta nyoe untuk Aceh apa saja untuk jipeugöt. Dipit mata awaknyan Aceh nyoe kiban cara. Itu pun isu-isu akan terjadi lom di Aceh. Maka lôn ingat, lôn rasa Aceh nyoe untuk Jakarta memang mantong alergi, apapun cara untuk ipeugöt Aceh. Lôn hana hireuen lôn keu untuk Aceh Jakarta. Meunyoe provinsi laén, wilayah laén, ya, adem-adem mantong. Nyang meunurot lôn. Kan, maka dengan na isu-isu nyoe tabangkitkan dan ureuëng-ureuëng pih nyang muphom tentang perjuangan dan tentang negara, nyoe harus seumiké, walaupun isu nyoe isu belaka, tapi nyoe akan nyata. Meunyoe nyata, peue tapeugöt, tuwah-wah teuh. Nyoe keuh alun Teungku Samudra. Berarti komisi DPR nyang peureulée taseureubu lé tanyoe. Soe komisi DPR bagian nyan, nyang keu nyan peureulée taseureubu. Meunyoe lôn persiapan ilée, ka siap ureuëng berarti baru ho taneugrak. Nyan dum peue ie tagrak. Tapi ureuëng ka siap mandum ka na sajan deuh, berarti beusaboh misi. Ha, nyan ka siap tagrak komisi bandum bagian DPR nyan. Nyang keunan taboh ilée ramé-ramé, soe ka peusahkan untuk kaya nyan. Pakon meunoe ju takheun, nyang sahkan nyan hanjeuet duek peumimpin treun. Nyang hana treun tapeutreun ramé-ramé. Hanjeuet peusahkan masalah nyan di Aceh, nyang meukarkan nyan hanjeuet. Meusti peugah awak kah, meusti tanyoe hana ramé teuh, 1000 sagai ureuëng, hati tiek tagula man. Tanyoe hana ramé, 1000 tok ureuëng, hati tahambu man. Ha, meunan lah kira-kira. Meusti ureuëng beusiap beuna. Ya, tukar tu. Sabab meunyoe untuk DPR tanyoe di Aceh kan lôn kira untuk Jakarta hana berfungsi bak awaknyan, bak mata awaknyan. Sabab meunoe bukti-bukti ka lheueh nyata takalon bahwa lagée kanun-kanun Aceh, bahkan ka padit thon, 3 thon DPR mantong baru hidup. Jadi, arti kata DPR Aceh kan seakan-akan bak mata Jakarta ka hana berfungsi. Dan tanyoe dapat tanilai cit apa fungsi DPR di Aceh. Oleh ureuëng nyoe ka nyata, oh, takalon kan. Nyoe maklum sang lagée nyan, sikap untuk tanyoe cok keu depan kiban meuseu meunan kan. Ha, tabithèe cit bak DPR, bak DPR geutanyoe nyang mat peranan cit sebagai, puok nyoe, puok nyoe, oh, tapeugah memang, oh, tapeugah bak nyoe kan. Nyan isu-isu mantong, isu-isu mantong. Jangan isu-isu, untuk kenyataan, kan. Ha, habéh ka meulabu, hék that nyang ka meulabu duek teumanoe lom. Ha, meunan. Beutôi, beutôi, ayah lôn. Nyan harus neupeuingat, nyan memang wajéb tapeuingat tanyoe maséng-maséng bék tuwoe. Pane teungoh kadang na jurus laén gob. Nyan wajéb neupeuingat, tapi nyang beutôi nyan ayah lôn. Nyan lôn galak lagée nyan. Ya, tukar-tukar kali. Ya, nampak na aneuk nanggroe kadang peue keuneuk peugah.